Yeah, good morning. Madzuka banje konse kumene muli. Yeah, ndikuponyera nkhani nake imene ili pa Malawi News 24. Imene elembedwa mchichewa bwino kwanza kuti iyayi America ikufuna igwiritse ntchito ma Kurdish people. So anthu amene kuchoka ku Kurdistan. Komano nkhani kuti mumvetse bwino. Nkhani ikuyambira ku Ottoman Empire. Ngati kuti chiwerengero cha anthu ambiri kwambiri chimene chili chonena kuti chinasiya like tinoti stateless people, anthu amene alibe dziko. Anthuwa amakhala m'mapiri a ku Irani, ku Turkey, ku Chani. I mean, amapezeka ku Syria, amapezeka kwena kulikonse. Gululi lipo 30 to 40 million. Ndatano kuti alibe dziko kwenikweni, koma aliso ndi gulu lawo. Gulu limene linapangidwa labeled as terrorist group. Anapanga label ndani? Ma Americans, UAE, maiko osakula umene kuwa. Anapanga label kuti ma Kurdish awawawa ndi ma terrorist, ndi zigawenga. I mean, izo zoti kuna kulikonse ndithu zilipo ndi momoni yake. So gulu limene lili ndilonena kuti America laganizona kuti likufuna liwarenge ndiye kenako lapange training kenako lapase zida kuti apite bwapashe tsopano alowe mu dziko la Iran kenako akayambe nkhondo ya ya futi like yapasi chifukwa iwo sakufuna kutumiza asilikali awo chifukwa kutsuzira kumeneko akangolowa kumeneko ndito akafako. Zimene zikushinazo yani zikuteteza kunena kuti iyi ndi clear sign yonena kuti America tsopano yamba kuthama plan. Yes, nthawi zonse tikhati kumva iyayi ifeyo tindi strong military mu dziko lonse lapasi, tindi zida zamphamvu kwambiri pa dziko lonse lapasi, palibe samene angayandikire, iyayi ife timamenya kwambiri kuposa wina aliyense, iyayi mwakuti ndeni mafana nene kuti sipazapezeka sign, sipazapezeka pakamwa pa Trump pakuyankhula mawu ovomereza kuti akuluakulu apatu zinthu zikuoneka zoti zikutivuta, mawu amene sazapezeka mpakana dziko lili dzatha. Koma inuyo muzingoyang'ana masaini konzoti kuti apa chikuchitika ndi chani. America after kuchoka ku Europe, ku maiko aku Europe kwapempha kuti nkhondo imene mutithandize tikhale limodzi. Maiko aku Europe completely akana. So UK yakana, Spain yakana. Mr. Speaker, the United Kingdom was not involved in the initial strikes on Iran by the US and Israel. That decision was deliberate. We believe that the best way forward for the region and for the world is a negotiated settlement. President Trump has expressed his disagreement with our decision not to get involved in the initial strikes. But it is my duty to judge what is in Britain's national interest. Ayi ndithu imene ndithu idali UK, amene ndithu ndi Prime Minister wa UK Keir Starmer, amene ndithu wakana kuti ya ife sitingalole kuti Americans atipangitse ife kuti join ngakhale kuti Trump akupanga disagree ndi decision yathu. Apa amene mumaona akuyendayo amene ndithu ndi president wa Spain, amene ndithu wakananso kuti America igwiritse ntchito dziko lawo kuti azipangira attack dziko la Iran. So komanso anadzudzulanso makamaka mchitidwe wa America pokaphulitsa ku dziko lija la Iran. Chimodzimodzinso tiloweso ku France, Emmanuel Macron watsutsanso makamaka wakana kunena kuti ife sitingalole kuti America itipange drag us into this war, ndipo komano ife tingothandiza maiko aku Gulf region pongotumiza jets athu kuti akangowateteza iwo aja, komano ife nkhondo iyi sitikulowelera. So zinthu zili little bit complicated kumeneko. Ndipo maiko aku Europe chimene akufuna kwambiri akuti anthuwa angokambirana nkhanizi zithe, komano za nkhondozi iwo sakupanga nawo. Tikapitanso ku NATO, kwenetonso kumenekonso ndithu aying'alula akuti ife nkhondo imene ndithu sitikujoina nawo,
izizi ndi kampeni ya Israeli komanso America kukaphulitsa dziko lanu ake. So ife ndizoopsa komabe ife sikuti tijoyina nawo nkhondo imeneyi. Iwowa ndithu angoona zoti apanga bwanji athana nazo bwanji. Ife ngati NATO sitikulowa nawo menewo. Did not ask for NATO to join, so that's not true. This is clearly a campaign which is led by the US and Israel. Maiko angapo mpakana ndithu dzulo kunali meeting ndithu imene Trump mpakana ndithu anayankhula kuti ubale umene tili nawo ife ndi UK ndi osathandiza. Chifukwa kuti kana like why? For maiko aku Europe ndithu akana ndithu ndipo mpaka Trump anayankhula ndithu musa like mokhumudwa muja kuti nzichifana zimene zikuchitika zimenezi. Has UK. Now the second one is shocking, but this is not the age of Churchill. I will say the UK has been very, very uncooperative with that stupid island that they have. So kuchoka kumene kuku pamene abwera ndi plan B. Si maiko aku Europe akana tipange bwanji. Aya apapa chimene ngapanga apa njoni zoti tingogwisa ntchito zigawenga. Mafando kuuzeni pano kuona kuti takhale kuti nathayirali pano kuti magulu ambiri amene mumaonawa muna mudzina la Chisilamu, Islamist terrorist groups chani maina ngati amene takhale kuti na panthawi zambiri kuti magulu amene wawa amapatsidwa ndalama komanso anayambitsidwa ndi ma-Americans. Pino bwino bwino anayambitsidwa ma-Americans, amapatsidwa ndalama ndi ma-Americans. Ndi nthawi ino kuti tikupanga witness the real facts in the real time. Tikuona maumboni mu nthawi yeniyeni. Inuyo mungapanga bwanji label group kuti gulu limene ndilazigawenga aliyense ndikuvomereza kuti gulu lako ndizigawenga ndikumalitu maso kuti tilitume bwanji tiligwise ntchito bwanji. Izizi zimene akhala akupanga nthawi yonse. That's why ndatenga news ijayo from Malawi News 24 ndikungoyipanga post kuti tikambiranabe nthawi ina yake. So chilungamo chayamba kutani chayamba kutuluka chilungamo. Mabomba adakagwabe mbali zonse. Ku Israeli mabomba akugwa, ku Irani mabombaso ndithu akugwa. Palibe amene akuonesa kugonja, palibe amene akufuna kuti mina tikambirane diplomacy kuti mina akwakulo tikhale basi tikambirane. Palibe uyu akuchallenge kuti ine ndikuonesa, uyuso akuchallenge kuti ndikuonetsa. So pamene Irani kuno kuti tikuonetsa, Irani sikupanga involve third party. Irani sikugwisa chiro anthu kuti chabwino mbachi Russia chabwino China tete. Irani akukhamira ilimo koma ikungovunga. America ndiye kupita kunduku. Ayi apapa Europe tendithandizeni zikakanika kwamba kwatu kwa. Akachiona popo afuna apange atenge zigawenga. Kuti zilo Milani wapasomana. Akambe kuthibulana. Kena mukakhaji sokonezo. Koma leadership utsogoleri wa ku Iran pamene ndithu ukupitirirabe. By the way, mwana wa supreme leader ndamene wasankhidwa kukhala tsopano ayatollah. Kukhala kuti amene kukhala supreme leader ndithu wa dziko la Iran. Meaning ngono kuti anzafita chakuti meaning ngono kuti yeyo sakuopa kuti bambwanga anawapha ineso andiphaso sakuopa yayi. Komano yeyo wauvomera udindo ndipo panopa ndi supreme leader wa dziko la Iran. Kufuna kugwetsa leadership, kufuna kugwetsa utsogoleri wa dziko la Iran ndi mabomba okha ndizovuta. Koma pafuna kuti muyang'ane makamaka ma ideologies zikhulupiriro zawo kuti iwo makamaka amakhulupirira kuti amakhulupirira chani. So Saudi Arabia, the UAE, and other Gulf countries have said repeatedly, at least publicly,
that regime change in Iran is not something they want to see simply because of the fallout. Are you saying they feel differently behind closed doors? I am saying that that is a short-sighted view of the problems you face over here. People say they don't want regime change. Well, you're crazy. If you want this regime to survive, then you need to do some soul searching. chifukwa kumene kuchoka mphamvu yonse simungalimbane ndi anthu amene iwo samaopa kuluza chilichonse. Mukadzamuona munthu amene samaopa kuluza chilichonse, even moyo, ameneyo musadzalimbane naye chifukwa amene muzaluze ndinuyo. Iye alibe, they have got nothing to lose. Okay, for example, inuyo tinene kuti God forbid, tinene kuti mina ku Malawi kuli nkhondo, namuna achite Mozambique mina afuna akupanga zina zakeso. Inuyo akuuza nzira kule niye munanichida pitani kuti kumene kujako. Choyambirira inu ndine chimene ngaganize timaganiza zinthu zimene zili kaye pamwamba the things that we care a lot. Zinthu zimene timasamala kwambiri kuti chakuti aliyense ali ndi zinthu zake zimene zingatikanisise kurani kupita. One, ena aziganize amwene ndomanga kanyumba pa Japan ndisiye nyumba ita amwene ayi ndiononga zinthu. Amwene ndi family eneyo ndi mayi anga bambo anga ana anga kazi wanga ndasiya amene ajana mbire kunkhondo kuba ndingokhala. Ena aziti amwene tindrama tangati ndi ndrama kaya ndi magalimoto amwene business yanga aliyense amakhala ndi chinthu chinichake chimene ena afiti ziganiza kuti ndi anatu ana anga akhala amasiye mani sindingapite kumene koko. Aliyense amakhala ndi zifukwa zake zimene zingakanitse kuti apite nkhondo kuti. Koma anthu ake sakwirani. Anthu akwirani samala bado zonsezo. Anakule kati kafa katani ndumanga nyumba pena pa gandi sala sande basa bwana kunchito. Ayipena zinchito. Iwaja waya tena zoni tikamenya nkhondo. Right? So anthu ngati umene uzimunga uthe ndovutirapo. That's why my options akubwera kuti pati pange bwanji. Anyway, akawatuma ma Kurdishiwa mubange check ma Kurdish people mubange check. Pena mumava moti PKK mwa president kuti anabanga labeled as terrorist groups in the world. Ndi magulu nditu ajifamba nditu mupanga check history yawo, otherwise ndikupangira ndikufufuzana ngasiba nopatili mkalikati mwa nkhondo tikuona ndipeke ma update. Koma ndikufuzana nkhana kuza ndi ma Kurdish people ndi akagulu ntuko akanabanga labeled ndi zigawenga nditu. You understand? Koma America ifuna kuisa ntchito gulu lilo limene lijalo polimbana ndi Iran. Limene lo ndi America likulowa pasi so likubwera ngati pa ground tsopano kulowa. Ndi anthu they are ndanthu nkhondo utsi wa nkhondo una pwetika kale anthu amene wawo. Ndizigawenga nditu ndi amene afuna kuisa ntchito ndi ma Americans kuti alowe mdziko la Iran. Akuona zoti kuti alowe ma Americans kuti alowemo akafa mwambiri. Yayi ife takhala tikunena pano kuti pali kachipata kenakake kamachita kuti Strait Hormuz kamene ndithu kumene ku Iran kumeneko kameneko akangotseka mafuta 20% ya dziko lonse lapansi amadutsa pamene papo. Akangotseka ndikuti mitengo ya zinthu makamaka especially ya mafuta iyayi ikwera ndithu. Bungwe la mera langolengezanso apa kuti mafuta achoka pa 3,740 kufika pa 4,478 wacha zotsatira. So ndimafuna tipatsane update imeneyi kwinako ndithu tikupatsanabe kwinako kuona kuti zikhale zorani. Guys, thank you so much. Malawi Cameras.